El Civil Service Commission ya revela de más reciente que el Social Security System o SSS amo el tiene de bien alto número reclamo desde na público que recibí el hotline 8888. Na más de 4,000 reclamo, el SSS amo el de bien tiene alto número de reclamante. Mayoría según el maga reclamo, tiene que hacer na mahina transacción, actitud del maga empleado, presencia del maga fixers y otros pa. Acerca con este el Social Security System, ya admití que verdad montón reclamos sila ta recibí desde na público. Según con el Senior Communications Analyst na Prabanal, normal ya tiene reclamo maga cliente, a mediante el montón de maga miembros ta conduci transacción cada día. Taliga si kita na top, no? Masingko sa kita ase. The good news is mira kita na angulo si 1 to 12% of the volume of transaction channel SSS daily versus kung nakil mga complaint. Natural naman tamen se na LSSS tang concern kita na pago na mga miyembro. We are making sure na pagkakita kung el rightful beneficiaries. Tadmiti según que manada ta reclama acerca na di ila mga claims y tarda pila durante el transacción. Según la SSS, ta sigi sila estrictamente con mga proceso y asegura que el guinda na propio miembro el beneficio. At tatarda el mga claims por causa kun sinikat kita proseso ta sige. So el volume is more than roughly 200,000 a day. Entero SSS kabar el percent del mga ta entra 300. So jutay lang gayot no 300 complaints bla bla lang. And el mga complaints de amo lang galing tabla largo el pila, natural kay manada kita transaction no. And ang may tatarda daw pagana. Of course, para man iwas fraudulent claims lang kel. Además, para acomoda más con di ila mga cliente cada día, abierto ya ahora el SSS hasta el día del sábado. Este para acomoda con mga miembro y cliente quien ocupa durante lunes hasta viernes como mga empleyado de gobierno. Hina na según nuevo este siendo el SSS amo el uno de mga agencia quien tiene de bien alto número de mga cliente. Fuera na SSS, montón también reclamo ya recibí el hotline 8888 contra na mga agencia de gobierno como el LTO, Pag-ibig Fund, Land Registration Authority, Bureau de Rentas Internas o BIR, Department of Foreign Affairs, Government Service Insurance System, Philippine National Police y Commission on Election o COMELEC. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.